me oleme nüüd Vabakal ja siin on hästi palju inimesi näiteks. Roberto Tool isiklikult. Ja Gertru! Ja Toivo! Oren! Marte! Andre! Mihka! Anti! Karol! Ja Kristel! Miks sa siin oled? Ma isa ei tea ka, miks ma siin oled. Ma arvan, et see on lihtsalt motivatsiooniks meile, et selliseid kütte ka kohale vedada. Täna siin kohtan. Kristel, kas sa oled valmis? Appi! Kas sa oled valmis? Jaa, aga ma ikka ei saa aru, miks nad panid meid nii ette. See on nagu täiesti jube. Me oleme kõik aeglasemad nagu. Ja nad tahavad lihtsalt, et kõik need tagumised kiired vennad jookseksid üle meist. Siin munakividel. Me oleks siin maha tallud. Siin tuleb kaks palju kohki on siin pärast. Meil on number 4 ja number 3 on just peale ühestud. Nii, neiud. Okei, mida te siin teete? Siirime. Siirite? Jooksed või? Okei, aga proovime. Põhimõtteliselt ma olen jooksed. Proovime. Ma jooksen kergelt teest läbi ja proovime siis siirida. Anna maja! Mine joota! Okei, seis on päris hea praegu. Praegu esimene koht. Teine koht läheb praegu napilt mööda. Napilt! Mine jookse! Nii, ja nüüd võtame nendes kõikides kütides praegu mööda. Kurdiga. Me ei jõudnud 3 kohta! 4 kohta! Viis sa pane edasi, ma tulen järele! Mine! Nüüd sa saad hakkama küll! Oled number 1 või ole? Olen! Oled! Ma olen number 4, sa pead eespool olema! 3 kohta! Me läheme lõpuni välja! Et türukud, mis meil on? Kas meil on V-Run Tallinn või Wokkanin? We run it, jaksama! Et kas me võite nüüd ametlikult hetkel kinnitada, et me oleme kõige lõpus? Ma olen hetkel kõige viimane jooksja. Mina olen kõige viimane. Aga sa ei jookse? Ei, aga remad on viimases. Ei, aga ma ei ole ka lõpetanud. Okei. Siis ma olen ametlikult viimane. Sina olen viimane. See on hea sellepärast, et nüüd saab ainult paremaks minna. Täpselt. Halvemaks enam ei saa. Ja pane nüüd minema. Okei, ma proovin. Ei, ma ei saa teid jätta. Let's go, let's go! We can do this! I can't! Siin on kohe seal! Saame hakkama! Ega keegi peab viimane ka olema! Esimene koht, see on jube pidulik, aga... Siin ta on! Kohe on ajas! Nii väiksed on mõtted,